Rãmba b lebg n kẽ tɩ bãagã bɩ zĩig to pa yẽ yeela bãagã bale donc wilgem tɩ lislaam sũurã a bãasã waoogame. Fo sãn pa tɩ f wala bã-bãmba n bɩ fo sũ-billẽ wã la fo yẽ wilẽ wã waazu wa yẽ fo na n dũum ne la m tara hakɩk bala d bãng tɩ fo pa na n naf ne waazu wa ye yãmba lala. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ d yãmb tɩ wala moeem sãnda sõdame tɩ lislaam sã wã kelgd waazu la teoom ka tol n be wala neng yõorẽ wã b yeelame tɩ yaa yɛl piig yembr n za wa maan yẽ neng yaa yɛl piigã fãa gill n be ne yɛl piigã yembr sã n be ne maa yɛl piigã gill fãa n be ne yẽ bee waazu wa soab meng zakɛ maa waazu wa soab meng bee be yẽ waazu wa soab meng sãn tar bã-kãnga b yeelame t'a pa nebã yẽ na naf la meng pa nafr ye a menga pa nafr ye ya wa loog sẽn mi bãaga la a mi bãaga tɩɩm la yẽ menga pa tõe n tɩ pa meng ye. Donc kazalika a bee moeembẽ a leb n bee kelgdmẽ wã a bee raopẽ a bee pagbe tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna zẽk ba bãmb bãmb basdo rẽen n bãag sãn tẽ n paam yamba t'a kelgd waazu wa la a menga pa nafde moeembã yeelame tɩ rẽenem yaa bõe itibaa alhawa n yõod yam leoog pʋgb yõod yam leoogo a ne waazu pa tõe n naag taabe bal waazu wa goama goama tɩ yõora yam leoog me yãsẽ rallame tɩ yẽme yõora me noaga yõore la yĩmã la bũ ning yaa yella tɩ yõor yam leoog yaa bã-kãsenga n yɩ sabab n halaka reng taoor dãmba yõor yam leoogo a na n halaka rũndã rãmba a na n halaka beoog rãmba tɩ d yãmb tɩ alqur'ana a gɩdgda tõndo la a vẽneg tõndo la a bõe la a yik tõnd pelemse n dig tõndo tɩ n zoe n zã yõora yam leoog pʋgb tɩ Wẽnnaam sẽn bug yemsa n yõora yam leoog pʋgba yaa aya pisi la zak bɩ aya pis sã la zak alqur'ana pʋga bala ya yẽ bal la bõe wã n gɩdgd yamba al-aiq al-kabir wilgem tɩ zãndarem kʋsɛs yaa kãsenga n gɩdgd yamba ne Wẽnnaam sagl la gadbo dal sraoongã gãnegra gadbo b yeelame tɩ yaa yõor yam leoogo yõ yaa bõe ning yaa ba-kãseng n namsde a namsda nin-kẽemba a namsda pagba a namsda raopa a namsda rasãmba yamba la yaa yẽ n kɩt yaa tɩ d yãame tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam Wẽnnaam goma suratul qasas n tẽ nabiyaam dãmba yɛl n gome n wa tẽ a mak tɩ f dãmba la b zu-keelmã n wa n tʋg n ta zĩig ninga bãmb meng sẽn wa n tɩ zĩig gom ne taaba n yetɩ Wẽnnaam sãn dag n yag n tʋm tẽn-tʋʋm yaa tɩ wa tõnd neng yaa fanatabia ayatik wa nakuna min almuminin tõnd dag n na n pʋga Wẽnnaam aya rãmba wa yaa alqur'ana wa tõnd dag n na n yɩ mumin dãmba bãmb mengã n wa n zĩ Wẽnnaam doogã sɛɛga n saagdẽ n kotẽ tɩ Wẽnnaam bas nabiyaam tɩ wa b goma woto yẽlem wa donc bãmb mengã n gome yõgb mense tɩ Wẽnnaam wa tʋma nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam tɩ nabiyaam wa pʋk dũni kãnga nabiyaam n pʋk b rɩka beem la b rɩk tõdgre la b rɩk waoog menga n na n seg nabiyaamã alayhi salatu wassalam bala nabiyaam pa maana Wẽnd kõ a la bãngre Wẽnd kõ a la pʋtẽere Wẽnd kõ a la zɩlem pɛka Wẽnd kõ a la bũmb fãa gilli la baa sẽn wa tõdgame wa tɩ Wẽnnaam yel nabiyaamã yaa fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum dalil waam la waazu waame alqur'an waame hadith waam tɩ wãn yel nabiyaamã bãng tɩ nin-bãmba fos neba fa in lam yastajibu lak a rab sãn ba sake n na n dee fo boolga la b rɩk fo goamã n tʋm yaa bãng tɩ bãag n be b sũurẽ wã bãng tɩ nin-bãmba yattabi'una ahwa'ahum b pʋgda b yõora yam leooga yãmb pa ne bãag zĩig moasã ne tɩ nabiyaam taasã Wẽnnaam dĩinã la maana pʋ-peelem gilli la kɩf n dãmb tõdgame yaa bõe la b tõdgra Wẽnnaam wilgem tɩ bãaga yaa yõora yam leooga tɩ Wẽnd yetɩ waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighayri hudan min Allah inna Allaha la yahdi alqawma alzalimin ãn n tʋg n yɩl meneng bõn-naandsã pʋgã n yɩ ned ning sẽn yã sɩda la bas n na n pʋgẽ yõora yam leoogo b yeelame tɩ nin-kãngã soab yaa ayo ba le tõe n yã kãndg wa a pa leb n tõe n yã tẽegd ye bãng tɩ naab Wẽnnaam pa kãndr zãma ninga sẽn yaa wẽgem meng rãmb ye donc wãnde yaa n wilgdi tɩ lislaam sã n kelgd waazu rãmba maan sɩda koak sãn kelgd waazu rãmba la a ket n dat n pʋgẽ yõora yam leoogã la a rat n maana vɩɩma la a yetɩ rasmã yɩ n na yaool n gese d sã wa kʋʋd n na n gese yõ sab pa na n tõog n dɩk waazu wã n tʋm ye la yetame tɩ waazu wa yaa nin-kẽemba nin-kẽemba yetɩ waazu wa yaa tɩ yaa moẽmba tɩ bãmb nengã yaa bilf-bilfu tɩ yaa maana doa maana doa maana doa ka doaagã n pa maan wa fo mengã yõora yam leoogã n yɩɩr waazu wa kelgra wa donc yõ yaa bãaga n yaa bãn-kãsenga tɩ lislaam sũurã kãn sɛɛre n tõe t'a kelgd waazu la a pa naf b yeelame tɩ yaa yõor yam leoogo sãn mikame tɩ yaa bote foma lislaam da wʋgo maan sɩlaam koaka rall n fo menga kõmbat ne fo yõora yam leooga rall fo tee fo yõora yam leooga tɩ ne yaa reng taoor dãmb sẽn yeel yaa. Jahadtu nafsi 40 sanatan hatta staqamat. Yẽ teega woto n na n zab ne a meng yõora yʋʋm 40 hatta tɩ yõora nan tẽ tɛdga a kaasame n yaa more kɩlgd wa zu-rãmba la a yeelame tɩ yaa kɩka yaa musiba. Yẽne yõora ka bakde yatasoraan n yõgd taab tɩ yaa kõmba yʋʋm 40 tɩ yẽ wa leb yõora n leb gĩ yaool n na n tõog yõora. Donc lislaam sãn dat n wʋm wa zu-rãmba la yaa rɩk n tʋm tɩ nafa n tɩlga alkiyom rallame t'a modg n zab ne yõora yam leoogo ya yẽ n kɩtɛ tɩ baa yaa bãngda ned sã a bãngda n karem tɩ Wẽnnaam kõ a bãngra la a menga pa wõra yõora yam leooga bãngrã yẽna be a na n taas neba la yẽ menga pa na n tʋm ye. Yẽ me na yɩ neb nins yaa yahud dãmb ninsi kamasali lhimari yahmilu asfara wa tɩ yaa wa bõang sẽn zɩd gaf rãmb t'a tʋʋlg kaoogd n t'a poor midgi la a meng ka me nafa pa na n tall naf ye. Donc wilgdame tɩ neb n zĩnd pĩnda yɩ bãngdb wa tɩ Wẽnnaam kõ bãngre la yõora yam leoog kɩtame t'a pa tõog n naf ne bãngrã ye a lagma kelgdba a lagma menebdba hatta tɩ Wẽnnaam togsa yela Surat Al-Araf: watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع إيه؟ واتبع هواه. فني وين توصى وين إلى النبي عليه الصلاة والسلام قال من توصى فورن دمبيا نبأ الذي آتيناه آياتنا ندن كبر هي بang مغرصبة. Tõnd Wẽnnaam sẽn kõ a yɩ tõnd aya rãmba la tõnd minima la tõnd bãngrã pʋgẽ ya dĩn bãngre lakin bõe la a tall n maane fansalaka minha a pidgame n yɩ aya rãmba a pidgame n yɩ bãngrã dĩinã bãngre a pidgame n basa n wakat kãnga n na n pʋg seitaana a pʋga seitaana sẽn data wakat kãnga a baasga wa yɩɩm n lagem neb ninsi n yaa kɛdgdba. Walgawi huwa kullu man arafa alhaqa wa hada an wẽme tɩ gawi yaa ned woo ned sẽn bãng sɩda la a bas sɩda y yẽlg n na n tʋm yõora sẽn dat yẽ bʋdga ne bʋtoogo wa illa amisra yãmba nena tɩ wẽn yetɩ walaw shi'na la rafa'nahu biha hakika tõnd Wẽnnaam sã n dag n tolla tõnd dag n na n zẽka la ne bãngra dũni zẽkre alkiyom zẽkre walakinahu akhlada ila al ard la baada yẽ yaa ned ninga t'a a kẽedãmba t'a na n duuma dũni wã a n gesra kãa-rãmba karoon dãmba n be bãmb zamaana vɩvɩɩm ninga wa a gesame tɩ yẽ korengã yaa sɩda karemam la a valɛɛra pa tara kãaglem ye. Neb n karem wa zĩig maanda ned sãn da bãnga maan koma rẽ pa sõo neb n karem dĩinã bãngr wa rusa alqur'ana tɩ Wẽnnaam kõm hadis bãngr la fiqu t'a leb n wa get tɩ yẽ pegda a vɩɩmã yẽ pegda a vɩɩmã wa mi tɩ yõ soab ket n namba yẽ sor wa d mi tɩ Wẽnnaam sãn kõ fo alqur'an baa yaa ges n karem fo tõe n karema n tõe n kelg waazu yaa fo rĩnge fo yɩɩdlem la fo sẽn nafd ka yɩ ned sẽn ta dũni yaare tɩ Wẽnnaam sãn fasã foomã dĩim la neb n get tɩ yẽ sẽn dul alqur'ana n tɩ karem wã ne diplôme bɛda n dɩka yʋʋm piige yʋʋm pis yʋʋm pis sã n karem yẽ pa ne yõore yãmba ne la yaa bili kãngã bala wa yãmba ne walakinahu akhlada ila al ard a leb n ges yẽ rog taase bãmb n tʋ taaba tɩ lebg milliardaire dãmba tɩ boond bãmb n degd n gilgde tɩ get n tɩ yaa wa bãmb yella bala n manege bãmb dãmb yell n sãama Wẽnd yetɩ wattabaa hawahu a talla bãngr la pʋga yõora yam leoogo tɩ wẽnemba a menemame hal n wa seka n tʋg n ta daraja tɩ ra kãadame na n belga bãmb zamaana t'a rɩka bãngra tɩ be tara tara Wẽnnaam yʋʋre ismullahi l azam ya Wẽnnaam yʋʋr sẽn yʋ-kãseng ya ko-sɩreebe sãn kose Wẽnnaam deelem a lebg n dɩka yʋʋra dũni raab yĩnga n na n kãab Nabi Musa la Nabi Musa da'wa wa na yɩl n paam dũni wẽndi tɩ Wẽnnaam kɩta zɩrem da wõoga wẽnd yetɩ in tahmil alayhi yalhas aw tatrukhu yalhas yãmba ne a sãn zɩd zã zɩɩbo a sãn kẽnda a zɩlemda bee yem t'a sesda a sãn yãsẽ a sesda wala baa la yaa bõe yaa ned ya dĩin modgo yaa bãngda la a basame n pʋg yõora yam le wʋg donc sã n mikame tɩ karemd menga tõe n karemame n pa tɩlg alkiyaooma donc kelgda n yɩɩd wa kelgda n yɩɩda fo sã n kelg n pa rɩk n tʋme bãngda me d be yaa même chose bala donc yaa yẽ kɩtɛ tɩ l'islam modg yɩ ned ninga fo menga zab ne yõora yam leoogã fo sãn ka zab ne yõora yam leoogo b yeelame tɩ fo na n kelga wa zu-rãmbã n kelge n dul wẽmba yʋya n dul wa zu-rãmba la m tara hakɩka fo bãna n naf ye ne tõe yõor yam leoog soaba a tõe n dɩgs la wa zu-rãmbã n pʋɩt neba yẽ menga pa taatr wa zu-rãmba yẽ tõe n vẽega beeg n tol wa zu nu wa zu piiga la yẽ menga pa kelgr wa zu ye wa zu sẽn ta yẽ nengã yẽ t'a rɩka n tol ned a tõ a sãn kelga sɩngrã la a kelga baasga tɩ wa ya wa zu dɛ ya wa zu tɛk menga. La sã soaka wa zuo pʋg bũmb a ka mi ye, fo minda ba kelg ye. Donc ne tɩ n maanda waazu la a rɩgd waazu la a rɩkd waazu n pʋɩt neba, la yẽ menga pa waazu kelgda, a pa tʋm ne waazu wa ye. Tɩ wã yã bũmb ning sẽn yaa bãaga ya bala la ned sẽn gõe doktore tɩ baas na n koɛ wã ya fãa ya bũ ning sẽn be. Donc ya yẽ n kɩt mosã tɩ d sãn ges nabiyama alayhi salatu wassalam, Wẽnnaam yel nabiyama suratul Jafiya: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Yẽl poore tɩ Wẽnnaam maana fo nabiyama alayhi salatu wassalam tɩ fo be shari zugu la vẽenem zugu la gãlgr sẽn yaa Wẽnnaam gãlgre, tɩ Wẽnnaam gãlg n kõ fo n ya dĩin, fattabiha, be sak n pʋg Wẽnnaam gãlgra. La ra wa sak n pʋg neb nins yaa n pʋgd b yõora yam leo gãlgre, bãmba ka mi baa fɩ wa, bãmba me yaa sẽn na noog yõore, pa mi sẽn na tɩlg yõore. Donc sãn mikame tɩ ya boto d mabiis ya sɩlamba, tõnd sãn dat n kelg waazu wa tɩ teemg kẽ tõnd vɩɩmã pʋga, rãllame tɩ tõnd meng teeg yõora yam leoog n zabne, fo menga zabne yõora yam leoog wa illa ya wa bãag wɛ. Yãmb mi tɩ bãada b sã n kẽng doctora yiri, doctora na maana tashkhis n veesa, n yãgs bãasã n gʋlse la a gʋlsa tɩɩmã n kõ la yeta kuli wa a sãn ba tɩ vel tɩɩmã bala a kiidem wa. Donc kazalika waazu me yaa boto, fo kelgda waazu wa n yã fo bãasa, n yã fo zãmsa, n yã bũe ning sẽn nan tɩ fo bãaga la fo yik n kuli bala n tɩ rɩka n degelge rĩnga sũurã na paaga laafɩ, sũurã ka tõe n paam laafɩ. Bãada sãn pa rɩk tɩɩmã pa na n paam laafɩ. Fo ma ne ning n kelg waazu wa, fo me sãn pa na n tʋm bala waazu ye ka sɛlsã na same ka sɛlsã samdame ne me moad dãmba la m tar hakɩka fo zʋgda tẽeng pa wao ye, ayo tẽengã pa wao ye. Fo sã tɩ na n tɩɩme yaa sẽn yɩl umra, fo sẽn tɩɩme yaa sẽn modg la ku-kibsa, fo sẽn tɩɩme yaa sẽn fur pagba naase, fo sẽn tɩɩme yaa sẽn modg yɛl-bõonegã balka ya woto. Bala ned fãa yetɩ yẽme tɩɩmame, tẽengã tɛk yaa woto. La d sã yaa n ges raagã wã rɩbaa wa geonga yẽme sʋka sãn ges kɛga yel-kɛga pa kẽed pĩnda bãmb n be be nina lild n fʋrgda maanda Wẽna yaafdɔ pa dẽ yaaf wa fo ba neda bal fo menga yãam tɩ Wẽnnaam gɩlgame la fo menga lebg n be beeda. Donc ya rẽ n kɩt mosã tɩ Wẽnnaam yel Alqur'an wagl la pʋga surat Naziat: fa ama man taga wa athara alhayat addunya fa inna aljahima hiya almawa. Wẽnd yetɩ ama ned ninga n wa n kɛdga, ama man taga, taga wa ya moẽme tɩ taga ya ned sẽn faasme mi Wẽnnaam sẽn date la Wẽnnaam sẽn ka rate la a kell n bʋdg ne pʋtoog maanda wallahu gafurun rahim. Wẽnnaam ya yaafa naaba n dɩk yẽ n lis taoore maanda yʋʋb ka lagm n taar wa tɩ yʋʋb yaa a ka lagm n taar wa bala. Wẽnnaam yeelame wa yagfiru ma duna dhalika liman yasha, tɩ Wẽnnaam yɩɩfda t'a yaafdame ned ninga sẽn data soaba bũ ning sẽn baood n bata lagm n taar fãa, Wẽnnaam yaafdame tɩ yʋʋb pa lagm n taar wa. Yẽ n pʋʋsde, yẽ n yʋʋda, yẽ n pʋʋsde, yẽ n be rɩɩba, yẽ n pʋʋsde, yẽ n wẽgda, yẽ n pʋʋsde, yẽ n fãad neba la yet yaa lislaam zʋgd ka be wakɩr sã n lʋɩ nug n daare musɩɩba. Yẽ n pʋʋsde la fo sãn ges n zãd paga la a wẽgd paga n pʋʋsde la a zãmda sɩda. Tõnd wilgem tɩ wa zuo kelgame wa pʋʋsdame la arzũmã ka bãnkr la khʋtba wa gomdame la tẽeng ka tol n be yẽ nengẽ baa bilfu sãn diinã sẽn da be 1% wã a get n be 1% pa tol n kẽng taoor ye. Donc wilgdem tɩ yaa bõe? Fa amma man taga, amma ned ning sẽn bãnga sɩda n lebg n bʋdgmã sãn kedg n na n tʋm yõora yam leoogo wa athara alhayata addunya, wẽn yeta tũusome n dɩk dũni wã vɩɩmã n sõo laasre yãmba ne la n wa tog n bas alhal kãnga, fa inna aljahima hiya almawa. Bãng tɩ nin-bãmba rãmba bãmb zĩndg zĩni la b tab-nogo yaa jahim bugum la b na n wa tog n baas jahim bugum me. Wẽmba yeelame tɩ yaa ned wo ned sẽn bãng sɩd n todg n na n wa tog n kẽ, pa ned yaar n kẽeda ye, aa yaa neb sẽn bãng sɩda la b menga lebg n todg sɩda bãmb dãmbã n tog n tigs taab n be beene. Wẽnna zãag ne wɩɩbd kãnga tɩ Wẽnd yetɩ wa amma man khafa maqama rabbi wa naha nafsa ani lhawa ala tara fa inna aljannata hiya almawa. La amma ned ning n yɛɛsa t'a na yẽl sẽn Wẽnnaam taoora beoog daagre tɩ Wẽnnaam gɛɛla tʋʋma a maana wãna n bãng Wẽnde n yɛɛs Wẽnde a kelga wa zu-rãmb wa a kelga wa zu-rãmba n bãng Wẽnnaam la a bãng Wẽnnaam sẽn dat la a bãng Wẽnnaam pʋlem beeda t'a pɛlengã yike t'a yɛɛsẽ t'a sãn baas ne yɩl-kãnga Wẽnnaam tẽ wa tɩ yõk la alkiyom daare tɩ b yetɩ wa naha nafsa ani lhawa t'a modg n hʋra ning yõora n gilga yõora n yõora yemle pʋgbo wakat kãngã tɩ b yeel yaa wa tɩ baata ya ned sẽn wʋra yõora. Wẽnd yet fa inna aljannata hiya almawa, bãng tɩ yõ sab tab-nogo la yẽnd zĩndg zĩiga na n yɩɩme. Zak ninga sẽn yaa tabendg n yaa Jannatul Mawa la bãmba rãmba na n wa tog n tabend beene. Donc yaa rẽn kɩtɛ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam, nabiyaam menga ra yɩɩme tɩ b yeelame t'a ra kota Wẽnnaam wakat fãa, tɩ Wẽnnaam yiisa yõora yam leoogo. Yãmb me yõora yam leoog yaa bãaga, yõor yam leoogo a namsda wẽmba, a namsda kelgdba m tar hakɩka neda bee wa a zũu wã tɩ Wẽnnaam sã n wa tɩ yʋlsa a wata ne yõor yam leoog yɛla t'a gomd wa zu wã la yẽ me kẽesda yõor yam leoog yɛla n tõe n maan wa zu wã yetɩ a tɩ yaa sɩd la hadis la woto doaaga la woto la sẽn data doaagã n bãnga a tũudum soaba wa yiri fo bɩ kẽesa yõor yam leoog yɛl wa a kẽesa yõor yam leoog yelle t'a tõe n wa ne yell sẽn yaa sɩda la a tɩk n wa ne yõor yam leoogo. Donc yaa yẽn kɩ tɩ moasã tɩ lislam kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yiisa yõor yam leoog pʋga, Wẽnnaam yiisa yõor yam leoogo.